Hello, hello, hello. Good morning again. Good afternoon again. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually again in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan umnak cio in thluachuahnak a thar in Jesuh Khrih min in kan pek ṭhan hna. Nan taksa damnak a thar in hmu ṭhan ko u. Thinlung dinzia thiamnak a thar in hmu ṭhan ko u. Thlarau lei in ṭhanchonak a thar in hmu ṭhan ko u. Chawva lei in nan pawcawmnak caah thluachuahnak a thar in hmu ṭhan ko u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Kan Pathian a min sunparnak ca si ko seh. Tuzing zong kan nih kan i dan cun tu hi August ni 11 Sunday zingka si. Za zinglei nazi 11 le a cheu rak tling cuahmah. Kan Pathian a ṭha tuk. Jesuh Khrih kong About Jesus Part 4 chimnak caan ṭha. Amah kong thlahnak caan ṭha. A fapa kong thlahnak caan ṭha. A thlarau kong thlahnak caan ṭha. Kan Pathian na kan pek ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ok, tuni kan rak chim dingmi hi Jesuh kong About Jesus Part 4 si i a kan hruaitu dingah Johan kuatkhat a ngan panga a hme 12. Whoever does not have the Son of God does not have life ti. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Ahohmanh an si ah Pathian Fapa a nei lomi cu nunnak an nei lo. Ahohmanh an si ah Pathian thlarau a nei lomi cu Pathian fale an si lo. Ahohmanh an si ah born again a si lomi cu kan Pathian pennak ah a hmu zong an hmu kho la lo i a pha zong an pha kho la lo. Johan a ngan pathum a hme 16 18 ta cu sik hrawng na rel ahcun Jesuh le Nikodemi na ruahnak kha na hmuh lai. Ka zawn ah Mirang word pahnih a hmanmi cu si hmuh pakhat a hman i anthur hman pahnih a hman. Cucaah kan thih hnu ah hin vancung pennak kan Pathian pennak hi a hmu i a lut lo dingmi kan um. Mah cu pawl cu zeidah a si ti cun a hmu i a lut lo dingmi pawl cu ma zeidah an si? Jesuh thlarau a nei lomi, Fapa a nei lomi, Pathian thlarau a nei lomi kha vancung khua cu an kai la natein a pennak cu an hmuh lai natein an enter lai lo, an lut lai lo. Kaa dang ah hmunhma an pek hna lai. Asinatein enter pakhat a chim, a lut dingmi pawl an um cu hna cu Jesuh thlarau a neimi, Pathian Fapa a neimi, an chungah Jesuh thlarau a nungmi, an chungah Pathian thlarau a nungmi cu cuka chung i hmuh lawng si loin a lut dingmi cu an si. Cucaah nang zong mah cu cun nai tel ve maw? Vancung khua i na thi te la na kai te la. A hmuh lawng hmuh i na luh lo ah khan cun na poi ngai la. Hika zong ram ṭhatnak kan um, inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan um, kan hmuh natein kan ta an si lo. Motor ṭha ṭha kan hmuh hna natein kan mawng lo. Kha pawl khi ti. Cucaah ka zawn ah hin a kan hruaitu Rom a ngan pariat a hme pakua. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. John kuatkhat a ngan panga hme 12. Ahohmanh an si ah President zong si ah Pastor zong si ah Evangelist zong nan si ah Treasurer zong na si ah te ram hruaitu a lu bik zong na si ah Pathian Fapa na chung i na neih lo ahcun Jesuh Thlarau na chung i neih lo ahcun Thiang Thlarau na chung i nai neih lo ahcun Pathian kha a Thlarau na chung i nai neih lo ahcun vancung pennak a comi an ai tel lo. A tang zawn ah hin nizan ah part 3 ka chimmi Johan 14:6 hi ka van ter ṭhan. Ahohmanh Pa sin an phan kho lo ti. Jesuh nih lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si ti. Keimah loin ahohmanh van a kai i a ṭummi an um lo ti. Cu sullam cu Jesuh thlarau na nei lo ahcun na kai kho lo. A sullam cu Jesuh thlarau a neimi a thlarau in kan kai la. Kan taksa he ai thleng lai Jesuh taksa kan i thleng lai Jesuh bantukin kai ding kan si. Kan i fiang la dah ka ti. Cucaah ni zan ah khan Jesuh nih Johan 14:6 kha patria kan chim lam le biatak le nunnak. Cu ahcun biatak kha ni zan ah nazi pakhat le minute 10 ka chim. Biatak cu hodah si? Kan Pathian. Biatak cu hodah si? Kan Pathian kai a chuakmi a bia. Biatak cu zeidah si? A Fapa Jesuh Khrih. Biatak kong theih na duh ahcun Patri ka chimmi na ngei lo ahcun rak ngai te. A zohnak kha Patri ah YouTube zohnak kha ka van chiah cang. Ka zawn ah khan rak kir khawh i rak zoh khawh lengmang si YouTube zohmi ca cun ti. Okay, cucun kan rak lan hna lai. Tuzan lei ah kan rak chim dingmi cu Jesus is the truth, the way and the life ti. The way and the life. Nizan ah khan the truth kan chim cang. Biatak. Tuchun ah hin ka rak komh lai the way and the life. Jesuh Khrih nih lam le nunnak ka si ti. Cucu kan rak peh hna lai. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. The truth kan timi khan zan ah tampi ka chim. Kan Pathian i bia. Jesuh nih hi vawlei ka ratnak cu pakhatnak ah Pathian sin i ka theihmi biatak chim ding ah ka ra ti. Pilat sinah Pilat nih biatak cu zeidah a si ti. Nizan ah fiang tein kan chim cang. Biatak cu zeidah a si? Kan Pathian bia. Biatak cu zeidah a si? A fapa. Jesuh nih biatak chim ah ka ra timi cu ho kong dah chim? A fapa kong, a pa kong. A pa sin i theihmi bia kha mah khakha biatak tiah khan tampi kan chim. Cu biatak cu na theih lo tikah, cu biatak ah na dir lo tikah the way lam hmaan ah na kal kho ti lo. Zeicahdah na lam nai palh, na theihmi nai palh. Zeicahdah the way Jesuh nih lam ka si a tinak lam hmaan ah kan kal lo, kan zohmi kan i palh, kan ngeihmi kan i palh. Pa sin i kan theihmi bia kan dir lo, biatak ah kan dir lo tikah lam hmaan lo kan kal i life timi nunnak taktak kan hmu kho lo. Kan taksa nih a duhmi nunnak men ah kan caan kan hman, nunnak taktak kan i lak kho lo. Jesuh nih Martha le Mary kong ah khan ti. Martha cu a rawl chumhmi le a buai, zeidah law vawlei taksa duhnak a buai. Jesuh nih zeiti kha Martha, Martha, na herhmi cu pakhat um, a biapi taktakmi cu pakhat um, cucu na nau Mary nih a hmuh cang ti. Cucu ka zawn hna in a van i pehtlai ngaimi, kan i herh taktakmi kan nunnak ah cucu um. Cucu atu kan chim lengmangmi Jesuh Thlarau, Pathian Fapa Thlarau, Pathian Thlarau, the way, the life, the truth. Jesuh nih hi pathum bak ka si ti. Biatak le lam le nunnak ti. Biatak cu nan theih lai, luatter hna lai ti. Biatak na theih ahcun na luat lai i the way lam hmaan ah an hruai lai i cu lam hmaan i na kal tikah luatnak, nunnak taktak, abundant life te, zungzal nunnak, diriam te nunnak cu nan hmu lai te. Cucaah Laimi nih the truth kan tlolh tawn caah biatak kan dirpi lo caah biatuk biatak kan tlolh caah biatak kan kaltak caah lam hmaan ah kan kal kho tawn lo i nunnak taktak kan hmu kho lo. Okay, kha vial khan into van kal si ti kan rak lan hna lai. Tampi rel ding um nazi pakhat hrawnghrang cu ka rau te ko la dah ka ti. Johan ngan 14:6 kan van zoh rih la ni zan i ka van bring ṭhan. Jesus says to him, I'm the way, the truth and the life. Te na zan ah khan the way Nizan ah khan the truth kan chim. Tuni ah the way and the life nunnak le lam a sinak kha kan van komh lai i mah cucu zeidah a si. Kan rak zoh lai ti Johan 16 kan chim cang ka rak lan lai. Johan ngan 3 13 The way a sinak kha lam a sinak kha hika zawn ah hin the son of man the son of man cu ho Jesuh Jesuh cu hodah si zan ka biatak Jesuh cu hodah si kan Pathian kai a chuakmi Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14 ka rak nol rih lai. Zeizong vialte ser hlan ah bia rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah um. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu cu bia thawng cun zeizong vialte ser an si. Cu bia cu taksa in a ra. Cu bia cu minung ah hung cang i kan chungah khua a hung sa. Tiah khan part 1, part 2, part 3 tampi ka chim. Cu bia a rak cangmi, taksa a rak cangmi, thlarau i kan sin i ummi, Pathian thlarau kan chung i ummi cu Pa sin kalnak ṭumnak cu si. The way a timi lam taktak, lam ding lam hmaan cu. Cucaah Jesuh nih khan zawn pathum 13 ah vancung i a rung ṭummi, vancung i a kaimi, Thlarau pawl an umnak vancung, taksa ruh thisen a neimi umnak vawlei karlak i a ṭum a kaimi cu mi fapa keimah lawng hi ka si ti. Cucaah hi vawlei cungah lam dik taktak, the way, vancung kan ṭum kan kal khawhnak i a kai a ṭummi cu Jesuh lawng si, Fapa Jesuh lawng si, Pathian Thlarau lawng si. Cucaah hihin kan ṭum kan kai lai caah Jesuh hi the way, Jesuh hi kan lam cu si ti kha amah nih Johan 3:13 chung an chim. Okay, dang kan kal rih lai. Kan nunnak kan timi hi ti. Kan nunnak kan timi hi atu i kan chung ummi kan nunnak taktak hi Pathian thlarau ti zong a ti khawh. Kan Pathian i a thlarau zong ti khawh. Jesuh thlarau ti khawh. A Fapa ti khawh te, Thiang Thlarau ti khawh, an i pehtlai dih. Cucaah tuan a hlan zong in ka chim lengmang. The most important timi hi an um tawn. Hi na taksa ruangpi hin the most important um. Cucu zeidah si ti cun Pathian an pekmi Jesuh thlarau a si. Pathian nih thaw an pekmi a thlarau a si. Pathian nih an pekmi nunnak cu a biapi cemmi si ka hin. Jesuh Khrih kha vailam cung i a thi ah khan zeitindah a thi kha a thlarau kha a pa sin a pek i cun a lu ai khun i thi ti Mirang ah kan Lai nih tlawmpal te le ning pek. Thih timi kha zeitindah an thi? Thlarau a kal hnu ah thih si. Cucaah kan nunnak ah hin kan ruangpi, kan taksa, kan ruh, kan thisen, kan taksa na biapi cemmi cu kan thlarau si. Cu thlarau cu Pathian nih a kan pekmi thlarau. Tu thlarau lam biatak timi nunnak he pehtlaimi si ciah mah kha a hlan i ka rak chimmi kha ka van nolh ṭhan. Let me repeat. Na ruangpi na taksa vialte hin a important mi kha zeidah si? Na thlarau si. Na thlarau a chuah tikah na frozen lai i thih timi cu si. Motor kan monghmi vialte ah khin the most important um ka chim bal cang. Na family ah khan the most important in um ka chim bal cang. Khrihfabu kan i hruainak ah the most important um ka chim bal cang. Ka hi thangṭhatnak music hlatial worshipper ka si caah atu album zong ka tuah ka chim lengmang. Music vialte acoustic, lead, piano, drum, bass a dangdang awnmi pawl khi vialte lakah khan the most important um ka chim bal cang. Te cucaah hi kan nunnak kan timi ah hin a biapi bikmi cu atu Jesuh nih Mary sinah timi kha a biapi bikmi si. Cucu cu khattelei kan chim ahcun Pathian Thlarau, Jesuh Thlarau, Thiang Thlarau taksa in a rami cu Jesuh ti seh a fapa te zeicahtiah a fapa kong kan chim caah te. Okay, kan rak rel hna lai a fiang tuk. Oh Lord help me. Colossian a ngan pakhat a hme 27. Ka zawn hi atu kan kal dingmi hi which is Christ in you ti. Jesuh kong kan chim tah Jesuh hi atu a thi van a kai cang nain kan chungah a nung rih. Cu a nunmi cu zeidah nun? A thlarau in. Cucaah Jesuh thlarau kan timi Jesuh kong atu i kan kal cuahmahmi part 4 tiang kan rak phakmi Jesuh kong cu Jesuh hi a pa orhlei kap ah a ṭhut caah part 3 in ka chim. Anmah zaka ah pa le fa cu orh le ke an ṭhu ṭi anmah zaka ah an thlarau an kan pek. Thiang Thlarau an kan pek. Anmah pahnih ai-awh an kan thlah ti ka chim lengmang. Cucaah ka zawn hin Pathian nih a tinhmi cu mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu ti. Kan Pathian nih hin thil a rak timhciami um. Cucu cu ka zawn ah hin Paul nih Kolosa pakhat 27 a kan record piak. A rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i Pathian sunparnak kha nan i hrawm ve lai timi hi a si ti. Khattelei chim ahcun kan Pathian a rak tinhmi hi hi a sermi minung hi Satan a hren te lai i cu tikah keimah hi fapa an kai ṭhek te la, keimah hi dawtnak an kai ṭhek te la, keimah hi khamhnak an kai ṭhek te lai i ka thlarau tu in an chungah kum hnawh te hna lai, ka fapa thlarau tu in an chungah a umpi te hna lai timi hi kan Pathian a rak i timh ciami si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah born again si cangmi hna, atu na neihmi hi Jesus Christ kan timi a thlarau cu si ti kha ka hin proof kan vun tuah. Oh, Lord help me. A dang kan kal rih lai. Johan kuat khat a ngan panga 12 Fapa nunnak te, Jesuh nunnak ti khawh, Fapa nunnak ti khawh, a thlarau nunnak ti khawh te. Whoever had the Son had life, whoever does not have the Son of God does not have life ti. Aho an si hmanh ah president an si zongah, church chairman an si zongah, pastor an si zongah, whoever, whosoever a fapa a nei lomi cu khatalei chim a fapa thlarau an nei lomi cu nunnak an nei lo ti. Zei bantuk nunnak? Zungzal nunnak. Cuca bang hna van i check ding te a um. Fapa timi hi nai neih maw? Atu kan chim lengmangmi Jesuh hi nai neih maw? Pathian cu taksa na ra kan timi hi nai neih maw? Nai neih lo ahcun zungzal nunnak taktak hi a neimi ah nai tel lo te. Ok, lai in kan kal la. Pathian Fapa a ngeimi nih cun nunnak cun ngei te. Cucaah zungzal nunnak khi a neimi na si ahcun Pathian Fapa a neimi na si. Pathian Fapa a nei lomi cu cu nunnak cu an ngei lo te. Cucaah Pathian Fapa a neimi lawng nunnak neih a si i cu nunnak a neimi nih cun cu Fapa a neimi nih cun Jesuh nih vancung a ṭum a kaimi keimah lawng ka si ti caah na ṭum na kai khawhnak ding hi Fapa na ngeih lawng ah si ti kha zawn kuat khat panga 12 na kan cawnpiak. Kan Pathian sunparnak caah si ko seh. Glory to God. A dang kan kal rih lai. Colossian ngan pathum a hme pathum in pali te. Ka hin your life ka ti na nunnak kha atu hi khoika ummi dah si, khoika ai pemi dah si. Colossian pathum pathum le pali ah hin for you have died and your life is hidden with Christ in God ti. Ka zawn ah hin Christ he God he hman Bawipa Jesuh in a hman a pahnih tein sullam Pa he Fapa he an pahnih te thlahmi Thiang Thlarau cu atu kan chung i ummi si. Cu Thlarau cu khatalei chim ahcun Pa he Fapa Thlarau kha si i anmah chung ai thup te. Cucaah nunnak a neimi nih cun kan nunnak taktak cu khoika dah a um? Khrih he ai peh i Pa he ai peh i Fapa he ai peh i an thlarau he ai pehmi si. Cucaah zeihmanh nih a chut kho ti lo. Mary sinah khan Mary nih a comi mi zeihmanh an chut kho ti lo ti. Cucaah kan khamhnak hna hi a tlaumi si lo. Kan khamhnak hna hi a lo tlaumi si lo. Khamh tlau kha na zumh zongah a tlau lo, na zumh lo zongah a tlau lo. Kan Laimi nih kan i el lengmang ka te khamh a tlau kho maw kan ti. Tlau kho lo. Zumhnak kong khan tampi ka chim. Jesuh nih nan zumhnak khoika dah um ti tawn hna. An chiahnak an i thei lo, an hmang thiam lo. Zumhnak an neih kha an i theih lo. Te cu ruang khan nan zumhnak khoi dah um ti tawn hna. Ziah zumhnak nan neih lo ti hna. Ka nol rih lai. Jesuh nih mithi mi khi na a thi ti lo ai hngilh te. Kha Kha bantuk khan te zumhnak an neih lo selaw an neih si ko. An hmang thiam lo. An neih ni thei lo. Mi kong an ceihnak biachia an ceihnak an philh te kana pawl ka ta phunphai kha nai pehtlai. E cucaah ka zawn han na nunnak ka nunnak hi Khrih he a pa he a fapa chung i ai thupmi si. Cucaah kan khamhnak a tlaumi si lo. Zungzal nunnak kan neihmi si. Hi a mak ngaimi tu hi Genesis in Thiang Thlarau kong in belief system kong in faith zumhnak kong in atu Jesuh kong ah ka rak pha i atu nazi 40 deng thla thum chung ka chim. Hi vialte ah hin subject subject kal hi subject vialte hin khamhnak kong ai tel dih. This is amazing. Khuaruahhar ngai si. An i tel dih khalnak subject ah. I tuhnu ka kalmi lai zong ah hin an i tel thluahmah la cucaah khamhnak hi a rak biapi tuk. Kan Pathian nih khamhnak hmu hna seh. Tu kan chim lengmang Jesuh hi neih hna seh. Ka thlarau hi neih hna seh law ka sinah ka thlarau in ka kirpi ṭhan hna la, ka fapa in ka kirpi ṭhan hna la tiah part 3 le part 2 ka chimmi kha a rak tling kho tuk hi. It's amazing. Okay, ka rak lan lai. Lai in kan rak rel lai. Nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup te. A fapa he a pa sinah ai thupmi nunnak a neimi kan si. Nunnak atu kan nei nunnak taktak he nan nunnak tak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm ve lai ti. Nan nunnak taktak cu Khrih a si ti. Jesuh nih lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si ti. Cucaah nunnak life kan timi Jesuh bak a si. Biatak nizan kong kan chim part 3 ah biatak cu zei? Jesuh Khrih. Atu nunnak kong le the way lam kong kan chim cu zong Jesuh ṭhiamṭhiam. Ka na phi ka van chuah lai lakah I don't know. Te mah khakha atu i kan kal cuahmah mi si. Cucaah kan nunnak taktak cu Khrih a si i cu kan nunnak taktak cu Pa he Fapa sinah ai thupmi si. Ke dang ka rak kal lai. Rom ngan pariat a hmip kua Pathian Thlarau. Pathian Thlarau ti khawh, a Fapa Thlarau ti khawh, an Thiang Thlarau ti khawh, an pahnih Thlarau ti khawh te. A Fapa Thlarau lawng si lo, a Pa Thlarau lawng si lo, an pahnih ai-awh bak ah representative ti Mirang nih an pahnih ai-awh bak i kan chung a nungmi si. However, Pathian Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian Thlarau na nei lo ahcun Khrihfa na si lo. Jesuh Thlarau na nei lo ahcun Khrihfa na si lo. Jesuh na nei lo ahcun Khrih ta na si lo. Zeicahtiah amah nai neih lo caah, amah Thlarau na si lo caah ka pa, ka pa tiah na au kho lo. Ka pa, ka pa tiah kan auh khawhnak cu pa fa an thlarau kan neih lawng ka pa, ka pa tiah kan auh khawh ti. Okay, a dang ka rak lan lai. Galati ngan paruk, a ngan pali, a hme paruk, a fapa thlarau tiah fapa thlarau thiam. God has sent the spirit of his son ti. Kan Pathian nih vawlei ah a rak thlahmi hi taksa i a rami hi flesh i rami hi minung in a rami hi a fapa Thlarau a si ti kha ka zawn ah hin Galati a ngan pali paruk nih kan chimhpiak. Christ Abba Abba Father ti te ka pa ka pa ti kan auh khawhnak hi a thlarau kan sinah a kuatmi a fapa thlarau kan neihmi thawng in ka pa ka pa ti kan auh khawh. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a fapa thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu thlarau nih cun ka pa ka pa tiin a au. Cucaah Pathian na kan pekmi thlarau, Jesuh thlarau, a Pa thlarau khoi ah dah um kan chungah. Nangmah nih nai neih. Na kalnak poah um, ralram na kal zongah um, ngaihchiatnak hmun na kal zongah um, nuamhnak hmun na kal zongah um, sualnak hmun na kal zongah um, na kalnak kip ah i ken dingin an pek. Cu a kan pekmi cu hman dingah neih sawsawh dingah a si lo. Atu tahchunhnak ah tangka Canadian dollar tingkhat ka nei hei ti sih. Ka bank ah ka chiah sawh. U le nau caah ka hmang ti lo, bawmh herhnak caah ka hmang ti lo, rawl ei awk nei le ka hmang lo ka chiah sawh, man a nei lo. Tangka Pathian a kan pekmi kha hman dingah, Pathian nih talent a kan pekmi kha hman dingah, Cu kan hman tikah cun min than ding zongah rum ding zongah cucu Pathian nih a kan duhpiakmi thlarau kan pekmi hin ṭhanchoter dingah nizan part 3 ka chim cang. Jesuh na zultu pawl thla campiak hna. Zei bantuk dah campiak hna? Thlarau in an ṭhan nakhnga ding caah. Thlarau cu khattelei chim ahcun a kan pekmi talent gift ti zong ti khawh. Gift na neihmi an pekmi kha hman dingah khoika family ah na hman khawh, business ca na hman khawh, chat rianṭuannak na hman khawh, kan Pathian ca lila ṭuannak na hman khawh, ram rianṭuannak na hman khawh. Very very powerful Pathian na kan pekmi theory hi a lak i a kan pekmi si lo, i chiah sawh ding a si lo. Mi tampi talent tampi kan nei, kan talent kan hmang lo, kan i chiah sawh man an nei ti lo. Use it whatever you have your talent. God give you to use it. Te ke kan rak lan rih lai. Cucaah Galati 4:6 ah hin a Fapa Thlarau hi atu i nunnak kan lam biatak cu a si ti kha kan rak proof te. Nunnak petu cu Jesuh Thlarau a si ka ti. Ruah ding um nunnak thlarau a tang hin kan rak kal te lai. Genesis a ngan pahnih hme panga minung a rak kan sernak te zawn ah khan a tang kan rak kal te lai. Jesuh thlarau a si ka ti. Kan nunnak hi Jesuh a si ti khawh. Kan nunnak hi a fapa thlarau si ti khawh. Kan nunnak hi tu kan rel cang kan fapa thlarau he ai pehtlaihmi an si ti kan chim khawh. Atu born again neimi lawng nih nunnak timi hi kaa dang chim si ti kaa dang ah kan chim. Atu cu kan hram hrimhrim kha a rak kan sernak i nunnak a rak kan pekmi thaw kan chuah hnawhmi kha a fapa si ti zong kha kaan proof-nak Bible pahnih pathum kan zoh lai. Bible nih pahnih a proof-nak cu 100% si. Na el khawhmi si lo. Pakhat lawng a si ahcun ruah ding um. Cucaah kan Bible hi ṭha te study tikah a buaimi an um lo. Confuse ding an um lo. Ṭha te kan rak rel lo ruangah a si. Kan rak hrelhmi um ruangah khan si ti. Ok, ka rak lan lai. Korin kuat khat a ngan 15 45 cun nunnak petu Adam pakhatnak le Adam pahnihnak in a kan ṭialpiak. A sullam cu Adam rak sermi le a hnu i thlarau hrin i te nun atu i kan nunnak taktak timi min pahnih in an rak langhter. Mi hmasa bik Adam cu minung ah ser a si, a rak ti. Sihmanhsehlaw Adam hmadung bik cu nunnak petu thlarau a si ti. Adam hmadung timi cu ka zawn ah hin Adam hmadung zawn ah hin Jesuh ti khawh si. Adam hmanung zawn ah hin kan Pathian kai a chuakmi a bia ti khawh si ti. Ka zawn zawn ah hin kan Pathian a thlarau ti khawh, a fapa ti khawh te. Cucaah Jesuh hi nunnak petu thlarau a si. Ka nolh rih lai. Atu kan chim lengmangmi Jesus Christ hi kan nunnak. Jesus Christ hi zungzal nunnak taktak timi cu a si. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Kan rak lan rih lai. Johan ngan paruk a hme 63. The word that I have spoken to you are spirit and life ti. A fiang kho tuk. Nunnak petu cu Pathian thlarau a si ti. Jesuh nih kan chimhmi hna cu thlarau le nunnak an si ti. Kan chimhmi hna cu ka Pa sin i ka theihmi si ti. Kan chimhmi hna cu ka chung i a chuakmi Pa rianṭuannak si ti. Pa ria tampi kan chim. Ka chung i a chuakmi cu zeidah an si ti? Pa thlarau. Kan chimh lengmang mi hna hi keimah kong a si ti khawh. Kan chimh lengmang mi hna hi ka pa kong a si ti khawh. Kan chimh lengmang mi hna hi ka pa sin i ka theihmi bia pawl an si ti khawh. Si khatalei chim cun ti. Cucaah na nunnak ka nunnak hi Jesuh si. Ka cun te Adam min te ka van ṭial. Adam rak sernak zawn te khan Genesis ngan pahnih pasarih te khan kan van kir ta na lam. Ka hin minung rak sernak kha Genesis pahnih a ngan pahnih pasarih ah khan Then the Lord God formed the man of dust from the ground and breathed into his nostril the breath of life, and the man become a living creature ti. Adam kha tlak in a ser i a rak ṭhut khawhnak, a rak dir khawhnak, a rak holh khawhnak, a sertu pa he hawikom a rak tuah khawhnak kha zeitik caan ah kan Pathian nih thaw a chuah hnawh i nunnak a rak neih bak ah khan rian a ṭuan kho, a ṭhu, a dir kho, a holh kho, a sertu pa he an i chawn kho. Cucu zeitik caan ah Fapa Thlarau a chung i a chiah tikah nunnak thaw a pek tikah Genesis ah khan tampi ka chim cang ka he. Cucaah atu born again kan sinak nunnak Jesuh nih a kan pekmi lawng si loin chim ka duhmi cu kan hram hrimhrim kan rak kalnak kha Pa ci lo i rak sermi kan rak sinak kha a Fapa in a kan ser. Thlarau a kan pekmi hi a Fapa in a kan pek. Ka zong hin a bawmtu ah John a ngan pakul a hme 21 te he ka van langhter i Jesuh nih zultu pawl kha khuachia ṭhawl dingah mizaw mi damter ding a thlah hna khan thaw a chuah hna i Thiang Thlarau hi hmu ko u a ti hna i cun a thlah hna. Kha khan Jesuh nih nunnak a pek hna. Kha ca khan Jesuh nih amah a neihmi a pek hna ti khawh, a nunnak a hrawmh ve hna ti khawh. Tunai khan kan rel cang na nunnak cu zeiti ti fapa he ai pehtlaimi si, fapa chungah ummi si ti. Cu Jesuh nih a ngeihmi a chung ummi a pa bia A pa nih a pekmi nunnak, Adam rak ser i a thaw rak chuah hnawhmi nunnak kha kaa zultu hna zong a rak pek hna ti kha fiang. Ka zawn hna tang in kan van kal deuh lai i cucaah Adam minung a rak kan sernak khan thaw rak chuahmi kha a fapa he si ti piang. Nunnak thaw timi hi a fapa he si piang. Zeicahtiah ka chung kan rak rel cang nunnak petu cu hodah si ti kha Pathian Thlarau. Pathian Thlarau cu hodah si? A fapa. A fapa cu hodah si? Kan Pathian a thlarau ti khawh te. Okay, ka zawn ah hin Jem ngan pakhat a hme hlei riat ah hin amah nih amah du te na kan ser i a kan sernak khan biatak kha a hman te. Nizan part 3 a tampi ka chim biatak kong. Biatak cu hodah a si kan ti kha phichuak Jesuh. Cucaah a kan sernak ah biatak a hman ti ahcun a kan sernak ah Jesuh a hman. Cucaah Adam chung i thaw a chuah hnawhmi nunnak kha biatak a si ti kha a fiang. Kan Baibal dang Job nih hmun nih a kan record piak. Job i kan rak rel ṭhan lai. Job a ngan 33 a hme pali Pathian thlarau nih ti. Adam chung i thaw chuah hnawhmi kha Pathian thlarau. Cu Pathian thlarau cu khatalei kan auh ahcun a bia. Cu a bia cu khatalei kan auh ahcun a fapa. Cu a fapa cu khatalei kan auh ahcun a fapa thlarau. Pathian thlarau nih a ka ser i ti. Lianngan bik thaw nih nunnak a ka pek ti. Job a sertu kha lianngan bik thaw. Job a sertu cu Pathian thlarau. Cu Pathian thlarau nih cun nunnak a pek. Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 14 karlak na rel ahcun bia kha minung ah a cang i ceunak minung kha pek hna, nunnak a pek hna ti. Cu nunnak a petu cu ho? Jesuh. Nunnak cu Bawipa thlarau si ti. Kan nunnak cu Jesuh a si ti. Cucaah kan sernak khan biatak a hman i cu a hmanmi biatak cu Jesuh kha si. Jesuh bia lo i sermi zeihmanh an um lo i bia caah ser dih an si ti. Korin kuat khat pariat paruk cun Kolosa pathum hlei khat hrawnghrang si rua te part 2 part 3 kan ka chim len. Cucaah Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si a ti nunnak ka si a timi ah hin atu na nunnak ka nunnak hi amah ai pehtlai i Jesuh bak hi a si ti ka fiang. A rak kan sernak khan biatak a hman i cu biatak cu Jesuh si Jesuh na kan ser. Pa ci lo na kan ser. Cucaah amah zong kanmah tlan duh i vawlei rat ah khan Mary nau in a van i hlan i pa ci lo kan ra. Fiang tuk kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay, Johan a ngan pahra mi pahra the thief mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh a ra. Ho kong dah chim si Satan kong. Satan cu zeitik hmanh ah a kan that bal lo. A kan thah hlan ah a kan hrawh ta, a kan hrawh hlan ah a kan fir ta hmasat. An fir ta hmasat la na thilri, na caan, na tangka. Cu hnuah an hrawh lai. Cu an hrawh hnuah cun an thah lai. Har taktak an mi hrawkmi si cu miṭhalo pa rat dan cu si ti. Sinain Jesuh nih cun kei tun cun si loin zeidah an neih nakhnga ti nunnak taktak an neih i abundantly. Abundantly kha Lai nih zeitindah kan lehpiak kha duhdim tein ti. Van i zungzal nunnak hmanh khi si lo hi taksa i kan chung um lio bak ah hin duhdim tein ngandam tein ei awk nei tein sifak lo tein nunnak pek i amah nih ṭhithruai i cu amah he cun ṭhan i cucu a kan duhpiakmi si. Cucu vawlei a rat chan cu si. Atu hi part 5 hrawng ah Jesuh vawlei a rat chan ka rak chim lai. Jesuh thisen kong an rak chim rih lai. Jesuh a min hman dan zong thlacamnak ah ummi zong cu kan rak chim lai. Chim ding tu part 3 hrawng tang rih rak dawi khawh peng rak i zuam. Excuse me. Okay, freedom luatnak part 3 khan tlawmpal ka van peh ka van bring ṭhan zeicah biapi tuk. Luat kan duh kan luat kho lo, zun luat kan duh kan luat kho lo, kuak in luat kan duh kan luat kho lo. A thurhnawmmi din ei in luat kan duh kan luat kho lo, chimnak in luat kan duh kan luat kho lo. A thurhnawmmi hmunhma kan kal tawn, kan luat kho lo, kan kal hnawh ṭhan lengmang. Cucaah cu i na luat khawhnak cu hika zawn nizan khat tampi ka chim i ka van nolh ṭhan lai. Very, very important. Let me repeat how you gonna get freedom. Real, real freedom te Bawipa Thlarau umnak hmun poah ah luatnak a um. Jesuh Thlarau na neih lo caah na kalnak hmun nai pal. Na kalnak hmun nai pal tikah luatnak um ti lo. Luat lonak hmun ah na kal lengmang. A luat lomi thil video thiang lo kha na zoh lengmang. Luat na duh tuk ma duh tuk na luat kho lo zeicah? Na luat khawhnak ding na neih dingmi kha na zuan hnawh lo. Jesuh na zuan hnawh lo. Zingka te na tho i rianṭuan ah kal ding na si. Na taksa thil na zuan hnawh hmasat. Na thinlung duhmi na zuan hnawh hmasat. Na thlarau rawl na pe ta lo. Thla na cam ta lo. Cucu atu i ai pehtlai kan chim lengmang mi. Zungzal nunnak na zuan hnawh hmasat lo. Lam hmaan kalnak ding na zuan hnawh hmasat lo. Na theih dingmi nai palh, na ngeihmi nai palh, na relmi cauk nai palh ruangah luatnak hmuh na duhnak kha na luat kho lo. Bawipa thlarau umnak poah luatnak a um. Cu thlarau cu nai neih i na hman i na ṭhanchoter na zohkhenh ahcun na luat thluahmah ko lai. Luatnak a dang tein kan luat cangnak Jesuh Khrih nih a kan luatter cang timi Baibal caang zong a um te. Mah kha sermon dang tein ka rak chia. Amah a ka rak kal ṭhan te la tam deuh in. Johan 8:32 biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Kha hngalh theih kan tlolh hi kan Laimi nih. You will know the truth ti. Biatak kan thei duh lo, thil dang tu theih kan duh deuh. Biatak kan rel duh lo, thil dang tu rel kan duh deuh. Cu tikah hngalhnak kan tlolh. Knowing kan tlolh. Kan i ngeihmi kan i palh. Cucaah luatnak kan sung. Freedom kan sung ti. A fiang tuk. Cucaah ka Laimi hawi dawt le hna, Saza hoi chung tum nih ching chim lengmang. Zei kan ti ka Pathian fale hna. I love it. Pathian fa ka simi hna, na rel dingmi palh hlah, na zoh dingmi palh hlah, na ngeih dingmi palh hlah, na kalnak hmun kha palh hlah. Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti hi. Oh Lord, help us. Oh, the Holy Spirit, help us. Oh, the Holy Spirit, rak kan fianter, rak kan bawm. Zei hi dah a si taktak? You will know the truth. Pathian bia na theih lo ahcun zeitin hme na zumh khawh lai i na thlarau cu ṭhan khawh lai? Pathian bia na rel lo ahcun zeiticun hme? Ti cu Pilate kha si ve cu. Pilate what is the truth ti thei ti lo. Thih tiang. Te khi ka rak lan lai. Johan a ngan pariat a hme 36. Fapa nih annih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Zeidah na luatnak? Pathian bia. Zeidah na luatnak? Fapa Thlarau. Zeidah na luatnak? The Holy Bible te theih chim ahcun. Zeidah na luatnak? Kan Pathian kai a chuak. Cucaah Pathian kha chim lengmang. Thil a rak ser ah khan a ka chung i a chuakmi na ser. A fapa in a kan ser. Kan Pathian kai a chuakmi a bia, kan Pathian kai a chuakmi a fapa, kan Pathian kai a chuakmi taksa bia tangah zeizong vialte he an um dih. Kan president zong kan Pathian bia tangah a um. Zeicah amah bia i sermi a si, bia lo i sermi an um lo. Khuachia kha kal u, ti an kal. Chuak u ti an chuak, a bia an ngaih, a nawl an ngaih, zeicah a sermi an si, a tang ah an um. Theipi kung kha hohmanh in ei ti hna hlah seh, ti le ṭuan ṭha ra thi bak ti. Kha thlachia tilet kha dai u ti hna an dai, zei ruangah amah a sermi an si, amah a tang ah an um. Cucaah the truth kan timi the way, the life, nunnak lam biatak hi Jesuh nih hin a nei dih. Amah he a si. Cu Jesuh nai nei cu tangah cun zeizong vialte hin um. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A dang ka rak lan rih lai. The word of God ever pass away te will stand forever ka ti. Tang Bible Isaiah nih chimmi, Peter nih chimmi, Matthai, Mark, Luke, Johan nih tampi an chim. Kan Pathian bia a kai a rak chuakmi, zeizong vialte ser hlan ah rak ummi, Pathian he a ummi, Pathian a simi, Pathian ka taksa in a rami Jesuh kan chim lengmang mi ti. Oh, glory to God. Matthai a ngan 24 35, Mark 13 31, Luke 21 33, Johan hin record rua lo. Mark, Luke, Matthai nih an kan record piak. Zeidah an chim? Heaven and earth will pass away. Atu na hmuhmi van le vawlei hi an dih te la, dih caan an nei te la te, but my word will not pass away. A tangah hin a van nol ṭham cu but my word, my word will never pass away ti. Kan hmuhmi thilri hi nikhat khat ah a dih caan an pha te la, an lo tlau te la, hmuh ding an um te la lo. Naten hmuh khawh lo i zungzal i a nungmi cu ka bia hi zeitik hmanh ah a rawk lai lo, zeitik hmanh ah a dih lai lo, zungzal a hmunmi an si lai ti kha Jesuh nih Mark nih a kan record piak i Matthai nih a kan report, Luke nih a kan record piak. Cucaah zungzal a hmunmi cu kan Pathian kaa i a chuakmi a bia. Zungzal a hmunmi cu kan Pathian kaa i a chuakmi taksa i kan sin i rami. Zungzal a hmunmi a dir pengmi cu Fapa Jesuh. About Jesus atu i kan chim lengmang mi te. Okay, a bawmtu a si kan ei Peter kuat khat pakhat 25. Okay, lai rel hna si ti ramai forever khatalei chim ahcun zungzal in a hmunmi khatalei chim ahcun stand forever a dir peng. Hohmanh nih an thlu kho lo, hohmanh nih an shut down kho lomi cu a bia cu si. Zeitik sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun. Zungzal a hmunmi kan Pathian bia. Zumhnak kong khan zungzal a hmunmi pathum kan nei. Zumhnak, dawtnak, ruahchannak te. Ruahchannak kha zungzal Pa sin um dingmi kan i ruahchanmi kan khamhnak kha pakhat lawng um ka ti kha zumhnak Pathian nih an pekmi zumhnak amah na lawmhter khawhnak, a lu na ton khawhnak khi zungzal in kan pekmi tlau ti lomi an i pehtlai dih. A Fapa Thlarau kan si dih ko. Cucaah zumhnak kong ah khan zakhat ah zakhat in a phi ka chuah lo. Zeicah Jesuh kong kal kai tim caah. Cucaah zumhnak kong ah khan zumhnak feifei kan ti lengmang mi hi zeidah a si? A fapa kan pekmi hi si ko, a thlarau kan pekmi hi si ko. Kha na neihmi kha zeidah na theihter la? Pathian bia faith come by hearing, hearing by the word of God. Cu na theihter tikah na theihmi kha na zum lai i na hope ruahchannak an pek lai cu ruahchannak neihmi cu na action lai i na action ti khan dawtnak in cucu Pathian kha dawtnak an ra cucu Pathian kha zaangfahnak an ra cucu Pathian kha dinfelnak an van i check dawtnak an van i check ngaihthiamnak an van i check Pathian cu a duh zat ai check kho te part 1 part 2 part 3 ah kan van chim lengmang te cucaah a fapa thlarau he a fapa he a thlarau kan pekmi hi zungzal hmunmi a dir pengmi zeihmanh nih hrawh khawh lomi hninh khawh lomi si. Ke kan rak lan rih lai. Ka thilri an rian ṭuan ning ṭha maw? Yeah. Well, everything record. Thank you, Lord. Isaiah 40 a hme pariat will stand forever. Ka na man nolh ṭhan ram cu an ca lai i pangpar cu an uai lai. Taksa hi an uai te lai, an di te lai. Uai dingmi, di dingmi a kan sermi kan si. Hi vawlei hi temporary a sermi si an di te lai, an lo te lai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun a fapa cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun a thlarau cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun The Holy Bible cu zungzal in a hmun. Zeicahtiah The Holy Bible hi kan Pathian kai a chuakmi bia pawl an si. Jesuh an si. Nunnak le thlarau cu an si. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Hebru ngan 13 ah pariat a dang bawmtu dang kan nei. Jesus Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning te si ko. Kan van nolh ṭhan lai. Bawmtu dingah na mi repeat. Pathian bia hi zungzal in amah ning te si ko. Jesuh Khrih hi zungzal in amah ning te si ko. A thlarau kan pekmi hi zungzal in amah ning te si ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay. Tu hi na zah ka chim. Oh, na cheu lawng ka chim for 5 minutes. Good. Pakhat hlan ah kan lim lai. Okay, Johan ngan 14 18. I will not leave you orphan. I will come to you. Nanmah le nanmah te lawng in kan kal tak lai lo. Nan sinah ka rak kir ṭhan lai ti Jesuh nih Johan ah mai khoika dah chim a thih lai te khin te. Bia cah ta hna kan kal tak hna lo nanmah lawng ngakṭah in kan chia hna lo ti ka rak kir ṭhan la ti. Kha ka han ruah ding um. Oh Lord help me. What does mean? Ya mah hi ka chiami zeidah si kal tak kan kal tak hna lo okay. Okay, Johan hlei a ngan hlei liam he lei riat. Ngakṭah in kan chia ta hna lo ti. Chim duhmi cu khatalei chim cun ka ministry continue dingah kan phik hna nan mah hi. Chikkhat te ka vat nan ka hmu la lo i ka rak kir ṭhan lai, ka rak ra ṭhan lai ti. Ruah ding um ka zawn te hi atu kan Laimi tampi Jesuh a rak kir te ṭhan lai dingmi ka pa zong nih a thei lo a timi Olive tlang ka rak lamh ṭhan te le ka rak kir la a rak kainak te ka rak kir ṭhan te la timi kha hi Bible ai tlaih i Jesuh rat ṭhan lai a hngakmi kan tampi. It is wrong. 100% wrong. Ṭha te kan ruah ding ka hin a thi lai ah ka rak kir ṭhan lai nanmah lawng kan kal tak hna lai lo ti a chim duhmi cu atu i kan chim lo ning pa thlarau amah thlarau an pahnih zakai a van thlahmi thiang thlarau kha thlarau in ka rak kir ṭhan lai kan umpi ṭhan hna lai ka taksa nan ka hmuh i rawl kan pek hna i kan dangh hna i nan ka zulh bantukin nan chungah ka thlarau in kan umpi hna ka rak kir ṭhan lai tiah chimmi si cu. Cucaah mi tampi nih Jesuh rat ṭhan te lai kan hngak i hi vawlei taksa kan nun chungah har tuk in kan nung. Thinphang thlalau in kan tho kan i cucu silo cu. Zungzal umpi dingah a nun lio i daihnak hnangamnak a pek hna bantukin hi ai thleng bal lomi Jesuh Thlarau hi a kan umpitu ṭhiamṭhiam si cu. Abundant life ti duhdim te kan nun khawhnak hnga ding cu ka ra timi cu cucu si cu. Cucaah Pathian mi le hna, Pathian fale hna, Jesuh rat lai hngak hlah. A taksa cu van ah thlarau in pa orhlei kap ah a ṭhu. A thlarau in kan sinah a um. Cucu cu ka zong na chim duhmi. Cu na neihmi thlarau cu a bia an cawm. Kan i fiang la dah ka ti te. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe seh. Rian na kal hlan te thlacamnak, Bible relnak nei. Caan tam lak hau lo, na rianṭuan kal hau, rianṭuan na tlai lai, nan phuah lai. Ti. Ka chim duhmi cu lifestyle hman ding peng ding in thlacam le Bible rel hi i nunpi ding in kan mah kha ka chim duhmi a si. Kan pawcawmnak ah rian zong kan herh, tangka zong kan herh te. Kha hlan ah khan number one ah kan zuan hnawh dingmi cu a bia zungzal a hmunmi, zungzal a dir pengmi, an hrawh khawh bal lomi, an hninh khawh lomi, Zeizong vialte cungah ummi cucu a fapa cu a si. A bia cu a si ti. Okay, kan ka dih deng tu hi Mathai 28 me 20 I am with you all the way to the end of the age. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, the Holy Spirit. Thank you, Jesuh Thlarau, Pathian Thlarau, nan pahnih zaka na ka pekmi nan Thlarau. Thank you for that. Zeicah zungzal i kan umpi dingah, caan dongh tiang kan umpi dingah. Cu lawng cu sihmanhsehlaw, zungzal nunnak taktak anmah sin a kan phak khawhpinak dingah a kan pekmi a Fapa, a kan pekmi a Fapa Thlarau. A biapi tuk, a biapi tuk. Cucaah zungzal a hmunmi thil na zuan hnawh lo ah zeihmanh zuan hnawh ding um hi vawlei ah hin. Pathian fale hna, Pathian mi le hna ti. Zungzal a hmun dingmi zeizong vialte cungah a sang bikmi a Fapa Jesuh a bia na zuan hnawh lo ah pakhatnak in na zuan hnawh lo zeihmanh zuan hnawh ding um. Khuaruah caan a za cang ka Laimi le hna. Kan lai ah kan ruah hau hi, kan thawhka kan ruah hau hi, come on. Hello. Te, ke kan rak lan lai, kan dihnak okay, mah dihnak si. Kan dih cang, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Cucaah hramthawk an ka rak kal lai i kan otnak khan zeitindah ti kha Pathian thlarau a nei lomi cu Pathian fale an si lo. A fapa a nei lomi cu zungzal nunnak an nei lo. Khatalei chim cu a fapa na thlarau nei lomi cu cung a kai dingmi kan um lo. Jesuh Pathian thlarau nei lomi cu vancung amah sin phak kho ding an um lo. Cucaah van kan kai khawhnak a sin kan phak khawhnak kha a thlarau a kan pekmi si, a fa a pa a kan pekmi si. Cucaah tu ah Jesuh kong kan chim i part 3 le part 4 ah a pahnih in van hlum a si law Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti. Biatak kha zeitindah na ngeih tikah na rel tikah lam hmaan ah can kalpi lai. Cu lam hmaan na kal tikah nunnak abundant life cu na hmuh lai. Cu na va hmuh tikah a pathum tein na tlinh tikah cu Jesuh cu na neih tikah luatnak a um. Fapa umnak paoh luatnak a um, Thiang Thlarau umnak paoh luatnak a um, a bia umnak paoh luatnak um tiah hmun tam tuk ah kan rel. Cucaah kan luatnak cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan nunnak cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan lam cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan Pathian a min sunparnak caah si ko seh. Part 3, part 4 lam le biatak le nunnak video in kan record, audio in YouTube ah kan record, Facebook ah kan record. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay, kan dinak ah part 1 le part 2 an kir lai. Part 3 le part 4 kan chimmi cu Johan 14:6 kha te nunnak kong, lam kong, biatak kong. Part 1 le part 2 ah khan zeidah kan chim? Pathian cu a bia in kan sinah ra. Pathian cu bia in a van i ṭhek. Pathian cu taksa in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu pa ci loin Mary nau in a van hlan i vawlei ah ra, nangmah le keimah khamh duh ah. Pathian cu a thlarau in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu minung in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu ceunak in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu nunnak in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu dawtnak in kan sinah a van ra, a van i ṭhek a taksa pi kha. Pathian cu fimnak in a van i ṭhek kan sinah. Pathian cu daihnak in kan sinah van i ṭhek. Pathian cu zaangfahnak in kan sinah van ṭhek. Pathian cu mi ngaihthiamnak in kan sinah van i ṭhek. Toidornak in van kan ṭhek. Remnak in a van i ṭhek. Isaiah ngan pakua paruk pasarih ah uktu in a van i ṭhek. Siangpahrang in a ra. Messiah in a van i ṭhek. Siangpahrang in a van i ṭhek. Cucaah ka Laimi ku le ka nau hna Trinity khan buai ti hlah u. Kan Pathian cu aa duh zat in a van i ṭhek kho timi kha part 1, part 2 ah kan si. Zei ruangah He God a sa Pathian vialte le Pathian a sinak, a ṭhawng cemmi a sinak, a fim cemmi a sinak, amah kha a sang cemmi a sinak cu a duh zat in ai ṭhek ko. Fapa na ra. Thlarau in a ra. Cucu atu khoi ah um? Kan chungah um. Jesuh hi a thlarau in kan chungah um. Pathian kha a thlarau in kan chungah um. An pahnih thlarau in kan chungah an um. Cucaah Johan 17 17 kan donghnak siseh, Jesuh nih a zultu pawl thla campiaknak khan zeiti? Ka Pa, na chungah ka um i ka chungah ka um i pakhat kan si bantukin hi mi hna hi pakhat an si khawh ve nakhnga an chungah kan um kan chung an um khawh ve nakhnga zei sullam ka thlarau hi pe hna na thlarau hi pe hna i neih ve hna seh i chawn kho sih rianṭuan kho sih lut ṭi chuak kho sih meeting tuah kho sih te rianṭuan ṭi kho sih business pakhat ah the same pace kho ve sih timi kha Pa i a plan, pa i ai tinhmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4. An rak record thlu lomi a kan record ter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Part 5 rak dawi ṭhan te, Part 6 rak dawi ṭhan te, Part 3, Part 7 rak dawi ṭhan te. It's coming soon. Ok, kan i lawm tuk. Ok, kan donghnak ah thluachuahnak kan i pe ṭhan rih hna lai. Zeicahtiah a herh tuk. Pathian nih kan saran thluachuah kan pek cang. Cucaah mi kha thluachuah kan pek tik hna khan Pathian nih thluachuah in pe hna seh tinak in kanmah nih thluachuah pe kho ding ah a kan chiah. Zeicah atu kan chim lomi a thlarau kan chungah kan chiah, a fapa thlarau kan chungah um. Cu cun mi kha thluachuah kan in pek khawh hna. Thluachuah kan pe ṭhan rih hna lai. Ralram ah na um kho men, na ral umnak kha na donghnak si lo. Let me repeat. Na thong chung umnak kha na donghnak si lo. Let me repeat. Na sizung chung umnak kha na donghnak si lo. Let me pray. Let me repeat. In the name of Jesus. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah Jesuh Khrih nih amah daihnak kan pekmi kha nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Thinlung dinzia thiamnak, taksa damnak, thlarau lei in ṭhanchonak, thlarau lei in ṭhangcho hna seh ti kan duh. A thar in co ṭhan ko. Nan pawcawmnak hna caah chawva a thar in thluachuahnak hmu ṭhan ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. See you again.